गुड इवनिंग नमस्कारम रवीना गौतम फ्रॉम मुंबई डिसाइपल ऑफ मिसेस राजी सुब्रमण एंड संगीत कला आचार्य श्रीमती राधा नंबुद्री मैडम आई एम अकंपनीड ऑन द मृदंगम बाय मास्टर अनिरुद्ध वी आर थैंकफुल टू द ऑर्गेनाइजर्स फॉर दिस अपॉर्चुनिटी टू परफॉर्म आई विल बी कमेंसिंग द कंसर्ट विथ अडतालम इन द रागम रीडी कौले वनजाक्ष I'm not afraid.
Oh,
Composition is Devi Jagajanani in the Ragam Shankarabharanam Swati Tirunal Kriti Settu Adi Talam. Thank you. Tadana
Thank you.
Good time.
Yeah.
Composition is Ragam Tanam Pallavi. In the Ragam, Purvi Kalyani. Shivakami Neshane Chidambaran. Thank you. Set to Adi Tanam. Kadariyana Da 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 da
Jai Shri Ram.
Sari Gama Bada Bada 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 Sari Gama
The next composition is Raga Malika, composed by Bharathiyar. Sunna Vallayo ke liye, Suruti Pantuvarali Atana Shanmugapriya Raga. Sunna Vallayo ke liye, Sunrani Vallayo. Sunnani Vallayo.
Pero